Kur'an'da geçen büyük olaylardan biri İsrafil'in sura üflemesi. Bu ses öyle güçlü olacak ki gökte ne varsa, yerde ne varsa hepsi yıkılacak, yok olacak. İlk üfleyişte tüm canlılar ölecek. İkinci üfleyişte insanlar diriltilip mahşer yerine toplanacak. Kur'an'da şöyle buyuruluyor: Sura üflenince Allah'ın diledikleri hariç göklerde ve yerde olanlar düşüp bayılacaktır. Zümer suresi 68. Bu sesin zamanı bilinmiyor. Ama kesin olan bir şey var. O an geldiğinde geri dönüş olmayacak. Bu olay seni düşündürdü mü? Yorumlara hazırım yaz, birlikte hatırlayalım. Unutma, bu ses hepimizi uyandıracak.